Plijet on da zegemer Annaig Renaud hag a zo deuet da Roazhon evit diwar-benn e oberiantioù, diwar-benn ar brezhoneg, diwar-benn ar pezh a sant, evit ar pezh eo ouzh skrivañ e brezhoneg bremañ hirio, ha skrivañ evit ur vaouez hag he deus hag he ouzhpenn, ba ya, hag a zo hag he deus disket brezhoneg e Pariz, maez eus Breizh. Hag Anne hag a zo troet da Bariz evit displegañ d'an dud eus Pariz penaos eo an traoù er vro, bez eus ar brezhoneg, buhez o skrivagnerez, hag a zo brudet. Da skriv. Ya, just oc'h adlenn an titl a oa bet lakaet evit ar brezegenn, eus soñjet ma spontus eo an titl-se, peogwir d'ar fin ret vefe adkemer pep elfenn deus ar frazenn aze, petra a dalvez skrivañ e brezhoneg evit ur plac'h, neuze hiziv ouzhpenn, ha petra a dalvez da lâret eo benn ar fin e vefe, n'eus ket c'hoant tec'hout kuit, met memes tra, petra a dalvez ar fed skrivañ e brezhoneg, se zo un tammig ur seurt goulenn denel aze, evel petra a dalvez ar vuhez benn ar fin, en hor mod. Enfin, memes tra klask a rin respont, reiñ ur respont deoc'h. Ar pezh a zo, komz a rin e-pad ur prantad amzer, met goude-se e vo deoc'h-c'hwi da gomz, pe d'ober da sevel goulennoù, pe da gomz, peogwir sur-mat hoc'h eus ivez mennozioù war ar skrivañ, peogwir sur-mat hoc'h lennerien c'hwi. Neuze setu. Hein. Neuze, c'hoant eus adkemer pep elfenn eus ar frazenn, peogwir gwir eo aze pep termen a zo un tammig Un tammig iskis. P'am eus adwelet ar frazenn goude-se, 'm eus soñjet, oula, n'ouzon ket ma'z eo me an hini deus roet an titl, mais ah ya, bon, bah tre. Neuze, 'm eus ket c'hoant tec'hout kuit, met gwir eo, se zo diaes un tammig. Dija ar fed skrivañ, hag a vo memes tra, memes goulenn evit ar brezhoneg hag evit ar galleg, peogwir skrivañ a zo skrivañ. Skrivañ e brezhoneg, ouzhpenn-se, a zo ur gwir gudenn hiziv. Ret eo lavaret deus an dra-se vo kozh, met memes tra e gomzin ma n'oc'h ket re skuizh deus ar fed skrivañ, peogwir aze ez eus un tamm buhez hag a zo ispisial memes tra. Neuze, me ne lârin nemet ar pezh a soñj din, da lâret eo petra a dalv evidon skrivañ e brezhoneg, met sur-mat e vefe lavaret traoù all gant skrivagnerien all. Hag ouzhpenn-se, hiziv 'm eus ket c'hoant implijout ar ger skrivagner pe skrivagnerez pe skrivagnerien. Aze ne gomzin nemet eus ar fed skrivañ, da lâret eo evit an hini a skriv. Daoust hag e Breizh e vefe tu lavaret ez eus skrivagnerien, sur-mat Per-Jakez Helias, Per Denez, tud a zo brudet-tre. Mod all, n'ouzon ket, met sur-mat ez eus ur bern tud a skriv, ha marteze etrezoc'h ez eus tud a skriv, pe deus an dra-se vo kaoz goude-se. Met neuze, gwir eo evit an hini deus divizet skrivañ brezhoneg e sav kudennoù. Neuze, evidon, evidon ar pezh a zo iskis ez on me ganet e Pariz, pell zo. Bevet 'm eus e Pariz e-pad 20 vloaz, da lâret eo n'on aet kuit nemet war-dro 20 vloaz. Hag amañ, e Pariz, 'm eus desket brezhoneg. Da lâret eo 'm eus kroget ma zud a oa deus ma mamm a zo deus a orin eus kêr Vrest, ha bevet e deus e Brest e-pad ur mareig, ha goude-se distroet, enfin, aet da Bariz evit ober e studioù. Ha ma zad ivez, ma zad a oa a orin eus Bro-Goueloù. Da lâret eo ne oant ket brezhonegerien, peogwir abalamour d'o live sokial, ne oa ket ar boaz, setu, met erruet e Pariz evel-just, o deus bet an ezhomm da zeskiñ brezhoneg. Ha ma zad en deus tremenet an Tremeur aet int da Gêr-Breizh hag aze o deus desket brezhoneg. Ma mamm he deus tremenet ivez an Tremeur, enfin pep hini en deus graet e studioù war ar brezhoneg ha goude-se ma zud o deus lakaet ac'hanon hag ma breudeur ivez da Kêr-Vreizh evit deskiñ brezhoneg. D'ar mare-se e oa gant an itron Ivona Galbrun, sur-mat hoc'h eus klevet kaoz pe anavezet anezhi. Ha neuze me oa c'hwec'h vloaz marteze, d'am soñj d'ar mare-se, hag e oa kentelioù evit ar vugale bihan tout. Ha me 'meus soñj c'hoazh ar ganaouenn kentañ 'm eus desket e brezhoneg a oa ganti, hag e oa Miz Mae zo deuet en-dro aze, ur ganaouenn eus Bro-Wened. Implijet oa penaos al levr ar Breur Seite aze, Le Breton par l'image, hag hon eus desket evel-se piv eo, Yvonig eo, hag all hag all. Ha pa oa mat ar gentel, pa oa bet lavaret mat, e oa roet deomp. Poentoù bihan aze hag a oa istor Breizh. Me soñj deus tout an traoù-se peogwir benn ar fin ez eo bet a-bouez-tre evidon. Aze e oa anat komz brezhoneg hag neuze on deus desket evel-se. Goude-se on bet me e Bleimor, sur-mat hoc'h eus klevet kaoz ivez deus ar strollad Bleimor hag a oa bet krouet gant Perig Keraod hag e wreg. Da lâret eo e oa skaoted e Bleimor hag a oa ur strollad gwirion a rae gant ar brezhoneg pas a-hed an devezh peogwir ne oa ket desket oa memestra, kelennet oa ar brezhoneg. Hag e strollad Bleimor eo bet stummet ur bern tud, Alan Stivell a oa e Bleimor, Donatien Laurent, Loïs Laurent, tout ar re-se 'm eus anavezet e Bleimor, Gwenole Element, enfin tud a vez adkavet bremañ en Emsav e Breizh hag a zo tremenet dre Bleimor. E-pad ar c'hampoù e oa ret deskiñ brezhoneg ivez, da lâret eo e oa ket trawalc'h evidon sur-mat kentelioù Ivona Galbrun, pe ne oa ket desket mat ganin, n'ouzon ket, met ar fin dija e Bleimor e oa ivez kentelioù. Hag diouzh e-pad ar c'hampoù e oa ret komz brezhoneg e-pad ar pred diouzh an noz. Da lâret eo e oa diaes-tre evit bugale zo, peogwir oant ket barrek a-walc'h evit komz, met neuze ret e oa dezho tevel, met ret e oa implijout ar brezhoneg hepken diouzh an noz e-pad ar c'hampoù. Ha mod all omp bet stummet ivez da istor Breizh, enfin da pep dachenn war Breizh peogwir pep tra a oa krouet tro-dro da Vreizh. Hag ouzhpenn-se, hag aze ar pouezusañ evidon evit ar fed skrivañ, war ar skaotelezh a oa ur gwir skol evit krouiñ. Da lâret eo pa oamp bihan tout, me me zo chomet pell-tre war Bleimor, hag aze e oa ret ijinañ, da lâret eo e-pad ar c'hampoù e oa ret ijinañ pezhioù-c'hoari, skrivañ pezhioù-c'hoari, ijinañ c'hoarioù, ret e oa skrivañ traoù, ha ret e oa bezañ bepred war evezh ha war an ijin. Neuze d'am soñj aze, me oa en ur familh un tammig strizh hag ret e oa sentiñ ha pep tra. Met Bleimor evidon oa ul lec'h digor-tre hag ul lec'h oa tu ya, krouiñ ur bern traoù. Ha d'am soñj ez eo bet heñvel, d'am soñj Alan Stivell a lavar memes tra, n'ouzon ket m'hoc'h eus resevet anezhañ, met sur-mat e vefe dedennus evidoc'h. Mais eñ a lavar memes tra, hein, Bleimor a zo bet ur gwir skol, sur-mat Gwenole Garminic-Lihuelloù hag a zo ur plac'h a skriv e brezhoneg ivez, a zo bet cheftenn e Bleimor, enfin ur bern tud a zo tremenet evel-se hag o deus labouret evit ar yezh goude-se, pe d'an nebeutañ evit Breizh, peogwir Loeiz Laurent a zo bet rener, echuet eo bremañ, mais a zo bet rener an INSEE e Roazhon, a oa bet stummet ivez aze. Ha d'am soñj, aze a sav evidon ur seurt bro iskis hag a vefe Breizh e Pariz. Ha d'am soñj, enfin kompren a ran mat-tre ar pezh a c'hoarvez evit ar vugale arabiz, arabed hag a zo anvet bugale beur. Peogwir aze me oa ganet e Pariz, met eus an eilvet rummad, o c'houzout ne oan ket deus Pariz, o c'houzout e oan disheñvel deus ar re all, ha d'am soñj abalamour da se e oa ur seurt bro da vezañ anavezet, evel-just e oan boaz mont da Vreizh bep vakañsoù aze e-pad an hañv, met memes tra se oa evidon evel ur seurt Israel terre promise, un dra bennak evel-se, da lâret eo me soñje din un deiz e vo ret din mont da labourat da Vreizh pe mont da vevañ da Vreizh peogwir forzh penaos n'on ket eus al lec'h-mañ. Hag em skol evel-just en em santen un tammig disheñvel deus ar re all. N'ouzon ket ma'z oc'h c'hwi ganet e Pariz pe ma'z oc'h deuet amañ evit al labour, met sur-mat me evel bugel 'm eus santet an dra-se. Ouzhpenn-se e oa kreñv-tre just a-walc'h buhez Bleimor hag aze e oa tu d'en em welet ni bugale beur lakaomp deus Breizh hag aze e ouien e oan disheñvel hag abalamour da se e vefe bevet ganin un dra disheñvel deus ar re all, ar re a oan boaz da welet bemdez pe er skol pe el lec'hioù all. Neuze, goude-se en titl ez eus un dra, ur goulenn hag a zo daoust hag e vefe disheñvel skrivañ evit ur plac'h pe ur paotr e brezhoneg pe skrivañ evit ur paotr pe ur plac'h. Aze n'am eus respont ebet da reiñ. Memes tra 'm eus klasket evit bezañ onest peogwir er skol-veur e Roazhon 'm eus heuliet kentelioù mestroniezh. Ar brezhoneg hag evel labour 'm eus kemeret skritur ar plac'h, ar merc'hed abaoe mare Gwalarn. Ret eo, itronezed, ret eo lavaret n'eus ket kalz a vaouezed evit skrivañ e brezhoneg, zoken abaoe mare Gwalarn. D'am soñj e oa Meavenn an hini gentañ, hag Ivona Marzhin, ha c'hoazh n'o deus ket skrivet kalz, Meavenn un tamm muioc'h, gant ur skritur modern-tre. Met aze, daoust hag o deus kaset un dra ispisial, n'ouzon ket. Me 'm eus klasket kompren petra oa c'hoarvezet dezho, peogwir alies-tre ouzhpenn-se e oa skrivet traoù e brezhoneg dindan anvioù paotred, peogwir d'ar mare-se e oa diaes-tre bezañ ur plac'h a skrivfe. Neuze ar paourkaezh maouezed en em sav oa gwaz da viskrivañ ar pezh a oa skrivet gant ar baotred. Neuze, bon, 'vito skrivañ oa un afer all. Hag memes tra ez eus tud o deus graet. Hag unan hag a zo sur mat anavezet ganeoc'h, Vefa de Velin, deus skrivet, pas dindan e anv evel-just, hag he deus skrivet c'hwec'h barzhoneg. Hag ar pezh a zo souezhus-tre e vez kavet ur feulster spontus enni pa skriv. Barzhonegoù brav-tre, gant ul lusk brav-kenañ. Siwazh n'he deus skrivet nemet c'hwec'h barzhoneg, met aze, gant feulster, ret eo lavaret hag an dra-se 'vefe ket divinet evel-se warni, met memes tra hi a stourme, hag aze en he barzhonegoù e oa ret dezhi lakaat ar feulster-se. Mod all, o ya, Ivona Martin he deus skrivet teir gontadenn. Bon, bremañ n'eus ket kalz. N'eus nemet an itron Denez, Frañseza Kervendal, a skriv ur wech an amzer, ha c'hoazh traoù he deus bevet gwechall hag a zo deskrivet gwechall a-wechoù. Mod all ez eus Mich Beyer hag a skriv evit ar grennarded, Garmenig Ivelou a skriv evit ar grennarded ivez, bon, hag bon, Naig Rosmor a skriv barzhonegoù, met ret eo lavaret n'eus ket kalz. Perak? Pik goulennata, respont ebet ganin, me 'm eus klasket, klasket. Hag bon, gwir eo ivez, e pep bro ez eo evel-se. Pa sellit ouzh sifroù ar skrivagnerezed e galleg pe e saozneg, setu heñvel, ez eus nebeutoc'h a vaouezed evit skrivañ eget a baotred. N'ouzon ket perak, met marteze n'o deus ket amzer a-walc'h. Da vare Gwalarn 'moa soñjet e oa peogwir e oa lakaet tout ar vaouezed da zesevel ar vugale e brezhoneg. Da skouer an Itron Denez n'he deus ket skrivet kalz, met gwir eo e oa tapet brav gant ar fed desevel bugale e brezhoneg, ret e oa dezhi bezañ bepred bepred ganto. Neuze, bon, daoust hag ez eo ur respont, n'ouzon ket, d'am soñj pa teu ar c'hoant skrivañ gant unan bennak, e vez skrivet diouzh an noz, enfin, n'eus forzh penaos, met e vez skrivet. Neuze, bon, mod all e-keñver stumm, 'meus ket kavet traoù ispisial, daoust hag ez eo disheñvel-tre deus skritur ar baotred, met 'meus ket kavet e gwirionez. Gwir eo ivez eus tud evit lavaret en deus Woody Allen ur skritur, une écriture féminine, evel ma vez lavaret e galleg. Petra eo aze 'meus klasket, 'meus marteze emañ er respont ganeoc'h, n'ouzon ket, goude ar gaoz aze e vo deoc'h-c'hwi da lavaret. Memes tra e vez me 'moa c'hoant gouzout petra oa ar fed skrivañ ha dre zigouezh e Roazhon em eus bodet maouezed. Ne oa paotr ebet evit mont e-barzh, setu ne oamp ket a-enep ar baotred. Met aze neuze ur strollad maouezed hag a gomz hepken e galleg war ar fed skrivañ. Hag aze hon eus klasket ivez kompren ar fed skrivañ evit ur plac'h pe skrivañ evit ur paotr. Respont ebet ivez aze, neuze n'ouzon ket ma 'z eo disheñvel. Ret 'vefe, me 'm eus klasket levrioù, n'eus netra war ar fed-se, met sur-mat ez eo disheñvel e-keñver amzer, lakaomp, met e-keñver stil, e-keñver stumm, d'am soñj, n'eus disheñvelded ebet. Memes tra evit ar maouezed ez eus un dra hag a zo a-bouez-tre hag a zo gouezet sur mat ganeoc'h, ez eo ar fed ez eo bet dilezet ar brezhoneg e Breizh abalamour d'ar maouezed. Ret eo lavaret sklaer an dra-se, bet oa ar baotred d'ar brezel, d'ar brezel 14 dreist-holl, hag aze e oant boas komz kenetrezo e brezhoneg, bon, evel-just o deus klevet galleg pe zoken alamaneg evit ar paotred paotred aze. Distroet d'ar gêr e oa chomet ganto ar brezhoneg ha c'hoant ganto komz. Met dija oa kroget. Al lusk da vont a-enep d'ar brezhoneg gant ar gouarnamant. Lavaret e oa d'ar mare-se d'an dud e oa ur yezh plouket. Neuze ar maouezed o deus santet, evit ar vugale, e vefe ret komz galleg, galleg flour, hag abalamour d'ar merc'hed ez eo bet dilezet ar brezhoneg. An dra-se zo gouezet bremañ, gouezet brav, bez' ez eus bet studioù sokiologel war ar fed-se. Siwazh eo bet dilezet gant ar maouezed. Neuze n'ouzon ket ma n'eus ket un dra d'ober dezho bremañ evit adtapout ar fed-se, met ret eo lavaret e oa bet dilezet ar fed lenn e brezhoneg. Peogwir e Breizh e oa Feiz ha Breizh, e oa ur bern kelaouennoù relijiel dreist-holl hag a lakae an dud da lenn brezhoneg. Ne oa ket lennet kalz, se oa buhez ar sent, met memes tra tout ar c'helaouennoù-se ivez. Hag ar maouez o deus lavaret, bon, bugale, paouezit, paouezit gant ar yezh-se, se zo ur yezh evit ar re gozh, hag ouzhpenn-se d'ar skol goude-se, an dud o deus, enfin ar vugale deus gwelet e oa difennet groñs komz brezhoneg, hag e oa ar fed ar simbol aze a oa deuet er skol. Neuze, bon, hag e pep bro, E Bro-Afrika ez eo heñvel-mik, se zo ur fed sokiologel hepken, ha bepred ar pezh a vez anvet le progrès e galleg a deu dre ar maouezed hag int a zibab benn ar fin kemer ar yezh nevez pe al live sokial nevez a zo da gemer. Bepred eo ar merc'hed a ra war-dro ar vugale hag a lak anezho da vont pelloc'h er vuhez evit tapout ar progrès, siwazh evit ar brezhoneg. Neuze, bon, d'am soñj aze ez eus ne oa ket skrivet kalz gant ar merc'hed, met ouzhpenn-se ar paourkaezh merc'hed-se o deus dilezet ar brezhoneg. Ha ret eo deomp-ni, n'eo ket dre hor faot deomp-ni merc'hed hiziv, met memes tra, aze d'am soñj ez eus er N'ouzon ket penaos e vez lavaret l'inconscient collectif e brezhoneg, met d'am soñj ez eus un dra a seurt-se ivez a vefe da tapout hiziv. Ouzhpenn-se, hiziv, neuze er frazenn e vez komz deus hiziv. Petra eo skrivañ brezhoneg hiziv? D'am soñj eo disheñvel-tre deus mare Gwalarn. Da vare Gwalarn e oa memes tra, e oa komzet brav ar brezhoneg. Bez' e oa ur bern tud evit komz brezhoneg. Ar bed a oa unan war ar maez, dreist-holl e Breizh. Bremañ n'eo ket tamm ebet, cheñchet pep tra, troet ar baz, ha bremañ ez ret eo anzav ez eo ken disheñvel ar bed ne vefe ket tu gwelet un dra skrivet e brezhoneg hag a vefe heñvel. Nemet marteze gant Pêr-Jakez Helias. Pêr-Jakez Helias a zo bet deus ar bed kozh, da lavaret eo deus desket brezhoneg er bed kozh, war ar maez, gant e familh, ha bremañ emañ o vevañ er vodernelezh hag e ansav ez eo eñ ur seurt liamm etre an daou. Hag en deus kemeret ha debret ar bed kozh evit reiñ hag adreiñ ar brezhoneg. Me 'm eus bet ar chañs da c'houlennata anezhañ 12 zo, e Brest aze, evit Bretagne des Livres, neuze spiañ neuze deuio er-maez hepdale aze an interview. Hag aze e lavar an dra-se. Peogwir m'em boa goulennet digantañ perak n'hoc'h eus ket skrivet romantoù e brezhoneg. Skrivet en deus barzhonegoù e brezhoneg. Skrivet en deus kontadennoù hag a zo deus ar bed kozh, benn ar fin, ar brezhoneg kozh. Ha perak n'en deus skrivet romantoù nemet e galleg? Neuze, ur respont hag a zo a-benn ar fin, me 'm boa c'hoant lakaat war wel ar brezhoneg ha ne oa nemet dre ar galleg e oa tu d'en ober. Memes tra en deus lâret din en doa daou romant a oa prest pe damprest ha ne oa tu dezhañ nemet d'o skrivañ e brezhoneg. Ne oa ket tu ar romantoù-se resis, ne oa ket tu o skrivañ e galleg peogwir aze e oa en doa ezhomm deus ar brezhoneg. Met santout a ra mat hag e lavar ez eo eñ deus ar bed kozh ha deus ar bed-mañ. Met bremañ, evit ar re a skriv hag o deus desket brezhoneg evel ur bern tud e Breizh bremañ, d'am soñj e vefe disheñvel-tre ar pezh a zo skrivet, an doare-skrivañ hag ar bed a zo diskrivet benn ar fin. Me n'on ket kap da skrivañ istor Yannig ar Vicher e Breizh pe bevet 'm eus e Pariz e-pad 20 vloaz, n'anavezan ket ar bed kozh, 'm eus ket bevet war ar maez da vat, enfin evel Jakez Elias pe tud evel-se. Neuze evidon n'eus tu da skrivañ nemet traoù hag a zo deus. Ar prantad amzer-mañ, ha n'eus ket tu din skrivañ gant ur vuhez, gant otoioù, gant trenioù, gant kirri-nij hag all. Ne vefe ket tu din skrivañ kontadennoù pe traoù mod-kozh peogwir n'on ket eus ar bed-se. E-keñver yezh, da vare Gwalarn e oa pinvidik-tre ar yezh. Bremañ, siwazh, ez eus ur bern tud evit deskiñ hag evit mont pelloc'h er studi, met gwir eo, me an hini gentañ, ret eo da pep hini reiñ skridoù d'an embanner evit lakaat ar skridoù da vezañ difaziet, met pep hini a ran dra-se. Yann Debord hag a zo rener hor yezh a lavar pep hini a zo ul lenner. Zoken Ronan Leon, zoken Per Denez, n'eus ket kalz a fazioù evel-just ganto. Memes tra ret eo a-wechoù ez eus ur stumm o tont deus ar galleg. Peogwir implijet, kement eo implijet ar galleg bremañ, e vez ba, ya fotokopiet mor eus c'hoant ar stumm ar frazenn. Neuze bremañ, ha se zo ur gwir gudenn, peogwir ma ra ar re a skriv, ma reont fazioù, se zo un tammig spontus evit an dazont. Bon, ret eo deskiñ ar yezh ha kenderc'hel. Met da vare Gwalarn ne oa ket ezhomm da lâret eo e oa tud evit skrivañ ur brezhoneg a-wechoù re boblek, ne oa difazier peogwir oa ket eeun a-walc'h evit lakaat da vezañ lennet gant an tud. Met memes tra, d'ar mare-se e oa ur bern tud barrek-tre. Neuze ne lârin ket ez eo e oa pinvidikoc'h ar brezhoneg d'ar mare-se, met memes tra e oa pinvidik, en ur mod e oa pinvidikoc'h. Mod all, e-keñver tud a skrive, ne oa ket kalz a dud da vare Gwalarn, gwir eo. E tud a skrive brav, met goude-se eo deuet ur bern skrivagnerien war ar marc'had, evel ma vez lavaret e galleg, hag e oa tud, met bremañ, ret eo anzav n'eus ket kalz a dud evit skrivañ. Ez eus muioc'h a baotred evel-just a skriv, memes tra ez eus nebeutoc'h. Me, e Skol-Uhel ar Vro, pa sellan ouzh ar raktresoù, abalamour ez eo mat, da lâret eo, a-benn bloaz e vo ur bern levrioù o tont er-maez e brezhoneg. Met warlene e oa spontus, ne oa ket kalz a, oa ket kalz a romantoù nag a istorioù all. Perak? N'eus ket tud a-walc'h evit skrivañ, se zo anat. Ha se zo ur gwir gudenn evit an dazont. Peogwir tu zo bepred adlenn evel-just Youn Drezen, bon, tout an traoù klasel aze, hag a zo pinvidik-tre e-keñver geriadur, e-keñver frazennadur hag all, met 'benn 20 vloaz, piv a skrivo? Ma n'eus ket bremañ tud evit skrivañ, piv a skrivo warc'hoazh hag en dazont? Pik goulennata. Evidon, se zo ur gwir gudenn. Vez ket kaoz alies eus an afer-se, met d'am soñj m'en deus ar brezhoneg da genderc'hel ha pep hini ma vez desket brezhoneg ganeoc'h ez eo sur-mat ivez o soñjal e vo deus ar brezhoneg en dazont, aze ez eus ur gwir gudenn. Ar mod all, e-keñver road ar re a skriv, peogwir ez eus un nebeud skrivagnerien, Per Denez, gouzout a rit oad Per Denez, gouzout a rit oad Per Jakez Helias, hini Naig Rosmor. Benn ar fin, piv a zo an hini yaouankañ d'am soñj zo Paul ar Meur, ha c'hoazh, bon, n'eo ket memes tra, yaouank-flamm. Neuze, piv a skrivo warc'hoazh, peger n'eo ket tout, met ar re-se a varvo evel pep hini, ha neuze piv a vo? Neuze d'am soñj aze ez eus ur gudenn, peogwir n'eus ket tu d'ur yezh d'am soñj bevañ hep ne rin ket ul lennegezh, peogwir bon aze se zo ul live all, ha d'am soñj en ur boblig ez eo diaes-tre da lavaret ez eus deus ul lennegezh gant un L bras, enfin bon. Met memes tra, ret eo levrioù, ret eo istorioù, ret eo traoù da lenn evit lakaat ur yezh da vevañ. Ha neuze aze ez eo e sav evidon ur gudenn. Bon, sur-mat ez eus ur respont d'an dra-se, ha sur-mat e vo bugale Diwan evit skrivañ. Met ret eo diskouez dezho penaos ober. Se zo ur micher, evel pep micher. Ret eo deskiñ skrivañ, ret eo en em lakaat, n'eo ket tout anavezout ar yezh, ret eo evel-just kaout ar c'hoant skrivañ, met memes tra, ret eo mont un tammig pelloc'h war an hent-se. Evidon, perak e skrivan-me e brezhoneg? Peogwir evidon se zo ur bariadenn just a-walc'h war an dazont. Evidon e vo deus ar brezhoneg benn 30 vloaz, 50 vloaz, ur c'hantved. Mod all ne skrivfen ket e brezhoneg. Peogwir an hini a skriv en deus c'hoant bezañ lennet goude, ha pas hepken e-pad 5 bloaz. Neuze, d'am soñj, Ma, enfin, me ma skrivan e brezhoneg ez eo peogwir e soñj din e vo c'hoazh eus ar brezhoneg. Met gwir ez eo ur bariadenn peogwir gwelout a rit mat diaesterioù Diwan hiziv, gwelout a rit mat tout an diaesterioù a zo gant ar brezhoneg e pep keñver. Bon, e Pariz aze lâret eus din e oa kudennoù evit kaout eurvezioù a-walc'h e liseoù hag all, hag e pep lec'h, bon, deoc'h-c'hwi da vont bep sizhun n'ouzon ket penaos e rit-c'hwi evit deskiñ ar yezh pe kenderc'hel gant ar yezh. Met memes tra, se zo ur volontez a zo ganeoc'h, ha n'eo ket hepken un dra aes-tre. Ret eo da pep hini labourat evit an dra-se. Evit kompren perak e oa tud all evit skrivañ e brezhoneg, peogwir aze ez eo ma respont din-me, petra vefe respont ar skrivagnerien all? D'am soñj ez eus memes respont ganto, met memestra 'm eus lennet ur bern skrivagnerien. D'am soñj, da vare Gwalarn e oa aesoc'h, peogwir aze e oa ur bern tud evit lenn, memestra, zoken ma ne oa ket kalz, met memestra e oa tud evit lenn, ha se oa anat evito. Neuze 'm eus lennet Drezen, 'm eus lennet ur bern tud o deus skrivet evit klask kompren perak e oa deuet ganto ar c'hoant skrivañ brezhoneg. Evito, d'ar mare-se, se oa anat skrivañ e brezhoneg peogwir e oant en emsav hag an dra-se a glote mat gant o mennozioù, met ne oa ket abalamour hepken d'ar fed e oa ur stourm. Da vare Gwalarn ne oa ket ur gwir stourm. Bremañ e teu da vezañ ur gwir stourm. Me 'm eus lennet ha d'am soñj evit skrivañ ret eo lenn ha lenn ha lenn ha lenn ha d'am soñj n'ouzon ket penaos e rit-c'hwi ma 'z eus tu deoc'h lenn kalz a levrioù bep bloaz. Me 'm eus soñj e KIAV warlene e oa bet ur marteze e oa Stevan e KIAV warlene bez e oa ur gentel gant enfin ur seurt strollad gant Hervé ar Bihan tro-dro d'al lennegezh e brezhoneg. Ha pedet e oan bet evit komz deus ça, deus perak skrivañ e brezhoneg. Hag aze e oa bet savet goulennoù diwar-benn an danevelloù am boa savet. Hag merzet 'm eus, 'benn ar fin, e fin an abadenn, ne oa ket kalz a dud evit lenn e brezhoneg. Ha d'am soñj n'eus ket tu mont pelloc'h gant studier ar yezh, pa vez ket lennet, peogwir aze e vez kavet frazennadur ar brezhoneg, aze e vez kavet ur geriadur. A fin d'am soñj se zo un dra a-bouez-kenañ. Ha dre chañs e pa oan o vevañ e Sant-Malo, 'm eus bet ur gentel dispar gant bez' e oa ur greizenn sevenadurel e Sant-Malo gant Per ar Bihan hag a ra war-dro Al Liamm. Hag aze hon doa ar chañs da gaout Herri Gourmelin hag Loeiz Bec, marteze anavezit an anvioù-se. Gourmelin a gomz ur brezhoneg flour ha dispar, ha Loeiz Bec oa deus Bro-Vigoudenn. Aze hon eus kemeret skol-louarn Veilh Trevern, ur strollad aze un 20, ha bep sizhun e oamp boas da vont bep sizhun aze evit lenn asambles hag evit kompren setu petra eo ar ger-se, peogwir Bro-Vigoudenn e vez gerioù ispisial, perak ar frazennadur-se hag all hag all. Hag aze hon eus, 'benn ar fin, desket ur bern traoù. Ha ma n'eo ket aes deoc'h lenn hoc'h-unan, peogwir a-wechoù vez arabadus, dreist-holl pa vez kemeret beleien Bro-Leon ar c'hantved diwezhañ, graet dispar ar yezh, met bon, ret eo bezañ kalonek evit mont betek fin al levr. Met d'am soñj aze oc'h en em vodañ, se zo un doare plijus-kenañ d'en em vodañ, kemer ul levr asambles. Serromp ar trochedoù, met d'am soñj se zo un dra plijus-tre d'ober. Ha sur-mat amañ e Pariz ez eus ur bern tud a zo brezhonegerien a-vihanik hag aze n'hoc'h eus nemet goulenn digant unan o skoazellañ evit an dra-se, met gwir eo evit tapout ur pouez-mouezh dereat, evit ar geriadur, evit ar frazennadur, enfin d'am soñj ez zo ur chañs gwirion da gaout tud evel-se. Neuze, evit kenderc'hel gant ar skrivagnerien all, 'm eus dibabet er skol-veur studiañ Maodez Glanndour. Pa ne oa kemer ur skrivagner, aze 'm eus kemeret oberenn Maodez Glanndour, hag a oa neuze deus Bro-Dreger, enfin chom e Bro-Dreger, hag en deus skrivet, bon, plijet 've an dud pe get gant oberenn Maodez Glanndour, met aze memes tra e oa ur brezhoneg pinvidik-tre ivez. Aze 'm eus merzet e skrive brezhoneg. Met 'oa ket d'am soñj abalamour d'ar fed e oa stourmer, memes tra en deus divizet pas bezañ eskob, e sur-mat e vije deuet da vezañ eskob. Met dibabet en deus bevañ e Breizh en ur barrez bihan evit bezañ tost d'an dud ha deskiñ ar yezh ha skrivañ brezhoneg hepken. Neuze plijout a rae dezhañ skrivañ, ouzhpenn-se en doa c'hoant, met ne oa ket evel stourmer, met peogwir e blije dezhañ skrivañ e brezhoneg. Met 'benn ar fin d'am soñj e oa da vare Maodez Glanndour hag a zo marvet n'eus ket pell, 'benn n'eus ket 10 vloaz ez eo marvet. Met da c'hoazh ar mare-se e oa tud a blije dezho skrivañ e brezhoneg hag a oa aes evito, met bremañ d'am soñj evit ar re a skriv ez eo un afer damstourm. N'eus ket tu lavaret e teufe unan bennak da vezañ skrivagner peogwir e vefe stourmer, memes tra e vez gwelet an dra-se bremañ en ex-Yougoslavia. Anavezout a ran ur plac'h a dro deus ar serbo-kroateg hag hi a lavar bremañ se zo ret eo bezañ ur gwir stourmer evit skrivañ c'hoazh e serbo-kroateg. Peogwir bremañ ez eus deus ar serbeg ha deus ar kroateg ha ne vez ket mui zoken ar memes skritur, da lavaret e vez implijet ar cyrillique evit ar serbeg hag al lizhiri all, al lizherennoù all evit ar c'hroateg. Da lavaret eo aze evit bezañ c'hoazh unan deus bro Yougoslavia, ret eo bezañ stourmer. Ha diaesterioù ganto kavout un embanner ouzhpenn. Met se vefe un tammig memes mod amañ, da lavaret eo ret eo ijinañ pennadoù da lenn pe levrioù da lenn ha ne lâran ket lennegezh, met memes tra ret eo ijinañ an dazont, d'am soñj hiziv. Ret eo, ya, ret eo, d'am soñj bez ez eus tud o deus chañs. Per-Jakez Helias, da skouer, n'en deus ket da ijinañ bezañ stourmer na netra. Anavezet eo bremañ. Plijout a ra dezhañ skrivañ e brezhoneg, ba p'en deus c'hoant skrivañ e brezhoneg e skriv hag ez eus lennerien evitañ. Hag ben, mod all e skriv e galleg, hag troet 'vez a-wechoù. Enfin, eñ n'en deus kudenn ebet e gaver an dra-se, ba, se zo mat. Hein. Met evit ar re all, d'am soñj, ar re o deus desket, ez eo ret dezho stourm evit deskiñ ar yezh en ur mod gwelloc'h hag evit kenderc'hel da skrivañ, hag skrivañ evit hiziv, met skrivañ evit warc'hoazh, hag ijinañ ur seurt, ya, levrioù war ar vodernelezh e brezhoneg. Neuze ar skrivañ, ha neuze an dra-se, spi am eus e vo tud etrezoc'h evit skrivañ goude-se. Peogwir d'am soñj ar fed skrivañ ha n'eo ket bezañ skrivagner, ha met skrivañ a zo un dra a-bouez-tre e pep buhez, e n'eus forzh peseurt yezh. Skrivañ, skrivañ, skrivañ. An dra-se a lak ac'hanoc'h d'hoc'h anavezout gwelloc'h dija. Se zo un dra eus tud a skriv evito pajennoù e-leizh 'barzh karnedoù. Per-Jakez Helias an deiz all a lâre din, 'benn ar fin, perak e skrivan? N'eus nemet un abeg, d'am soñj, se oa ma soñj ivez a-raok, ne skrivan nemet evit en em anavezout gwelloc'h. Pik echu. Neuze, se zo ur gwir skol evit pep hini, ar fed skrivañ. Ha skrivañ a zo ivez ur skiant prenet a vez roet deoc'h o skrivañ, pezh a zo un tammig iskis da lavaret, met memes tra, pa skrivit e c'hoarvez deoc'h un dra bennak ha n'anavezit ket, hag a-wechoù, pa vez adlennet ar skridoù a zo deuet deoc'h, petra? Azezit. Va lâchet. Ya, pa skrivit e vez roet deoc'h traoù ne oant ket gortozet ganeoc'h. Da lâret eo e c'hoarvez deoc'h ur skiant prenet o skrivañ. Un dra a zo oc'h en em lakaomp oc'h en em rigañ ennoc'h, da lâret eo ez eus ul lavar o tont deoc'h ha n'anavezit ket. Zoken ma skrivit un istor. Me p'am eus skrivet istorioù berr, hag a zo istor ur paotrig, n'eus ket peurrestelet traoù evel-se, se zo lakaomp istor ur paotrig yuzev. Aze me oa bet bamet gant ur skeudenn. Da lâret eo 'moa gwelet ur paotrig yuzev, pep hini deus gwelet sur-mat ar foto-se, 'barzh Historia pe n'ouzon ket petra. Hag aze 'm eus bet, n'ouzon ket, un dra zo c'hoarvezet din evel-se war an taol, em eus prenet ar gazetenn hepken evit ar golo. Ha me 'm eus skrivet istor ar paotr, evel-just n'anavezen ket istor ar paotrig-se, met me 'm boa c'hoant kontañ un istor. Neuze se zo deuet da vezañ ar rannoù goude-se. Met 'benn ar fin n'anavezen ket pa 'm eus kroget da skrivañ, ne ouien ket petra vefe an istor. Da lavaret eo me ouie mat penaos kregiñ, met 'benn ar fin an istor a erru dre ar bluenn, drezoc'h, met n'anavezit ket an istor, c'hwi, ha n'anavezit ket dibenn an istor. Neuze dija e vez desket traoù evel-se hag a zo souezhus-tre. Met ma skrivit an istor resis-se e abalamour d'ho puhez deoc'h-c'hwi, da lâret eo evel-just ez eus ur bern traoù en inconscient a labour, evel ma vez lavaret gant ar psikanalistourien neuze e vez lavaret ça arrive. Just a-walc'h, se zo un dra a c'hoarvez deoc'h ha n'eus ket tu deoc'h gouzout en a-raok. Neuze me pa skrivan e blij din skrivañ un istor, peogwir me blij din kontañ istorioù, met ivez evit anavezout an istor hag evit kompren hoc'h adlenn, evit kompren ar pezh zo tremenet ennon. A-wechoù 'vez komprenet traoù iskis-tre, hein. Met se zo, ha Per Jakez Helias a lavar memes tra, da lavaret eo n'eo ket me o tont da vezañ foll dirazoc'h, met d'am soñj se zo skiant-prenet pep hini a skriv. Ha ne lâran ket pep skrivagner, hein, met sur-mat evit pep skrivagner ez eo heñvel-mik. Met d'am soñj pa vez skrivet ganeoc'h pe un istor, evel-just n'eo an dra-se gwir nemet ma skrivit istorioù ijinet. Hein, evel-just skrivañ ur pennad diwar-benn un dra resis skiantel, bon, Aze, siwazh, ne zo ket ma vez roet deoc'h un dra bennak, dedennus eo da skrivañ, met aze, n'eus ket din e c'hoarvezfe deoc'h traoù zo. Met hoc'h ijin a un istor, se zo iskis-tre. Ouzhpenn-se, pa skrivit e brezhoneg, e c'hoarvez deoc'h memes tra chaokat gerioù brezhonek, chaokat ar frazennadur, hag tamm-ha-tamm e teu deoc'h ar brezhoneg. Goustadik-tre, me zo vel ar re all, da lavaret eo memes lâret deoc'h ez eo din reiñ ma skridoù da vezañ difaziet, met da pep hini e c'hoarvez an dra-se. Memes tra e teu da vezañ gwelloc'h-gwellañ. Neuze dija se zo ivez skrivañ e brezhoneg evit pep hini a zo mat, evit deskiñ ar yezh, ha n'eo ket hepken evit ret eo lenn, met ret eo skrivañ ivez. Ret eo bezañ brokus, ret eo skrivañ ha reiñ, ha n'eo ket tout lenn hepken. An dra-se, a-raok bezañ e Roazhon e oan e Sant-Maloù en ur greizenn a oa boaz da resev skrivagnerien ha filozofourien, ha me 'm eus resevet tud evel Tarben Jeloud, enfin tud brudet, hag ar re-se a lavar memes tra. Stricto sensu. Lâret ar Benjeloun hag a zo deus ur sevenadur all, bon, zoken ma skriv e galleg, memes tra, eñ deus un eilvet sevenadur, eveldon, hag eñ a lavare din, 'benn ar fin, aze 'm eus desket traoù war ar vro hag a zo ma hini, met ivez war ma buhez din-me o vevañ war un eilvet sevenadur. Da lâret eo 'benn ar fin, skrivañ a zo ur skol buhez, un dra c'hoarvez da pep hini, dre ur bern traoù, met skrivañ a skoazell an dud da vezañ en o buhez tostoc'h deus o buhez. Ouzhpenn-se, neuze n'ouzon ket evit ar skrivagnerien all sur-mat hoc'h eus resevet tud all a skriv, met evidon ar pezh a zo iskis, ar pezh a c'hoarvez, just a-walc'h evit adkemer skouer ar paotrig Yuzev aze, p'am eus gwelet ar paotrig-se on bet bamet, ha 'm eus ket bet c'hoant diouzhtu, me zo bet bamet dirak ar foto-se, met 'm eus ket bet c'hoant skrivañ diouzhtu. Met aze e soñje din e oa c'hoarvezet un dra. Ha goude-se tamm-ha-tamm e teu da vevañ ennoc'h, enfin ennon e oa evel-se, ur paotrig hag a groge da vezañ, da gaout ur vuhez. Ha neuze ret eo, 'benn ar fin evit bezañ, evit adkavout an habaskted, e oa ret din skrivañ evit ma teufe er-maez ar paotrig-se. Peogwir re leun e oa ma vuhez gant an afer-se. Ha d'am soñj, an dra-se a zo ar fait. D'am soñj evit an dud a zo boaz da gontañ, se zo heñvel-mik. Da lâret eo ez eus un istor a zo anavezet, met an istor a zo o tont er-maez tamm-ha-tamm hag bez' ez eus ur vuhez gwirion d'ur paotrig, d'ur plac'h hag all. Hag an dra-se a zo ennoc'h hag ez eo ret deoc'h lakaat an dra-se er-maez d'ur mare bennak. Hag aze evit skrivañ an istor, neuze evit gouzout, evel ma 'm eus lavaret deoc'h, evit gouzout an istor hag anavezout an dibenn, met ivez peogwir se zo memes tra unan hag a c'houlenn ar vuhez, evel ur bugel, en ur mod, un tamm heñvel ouzh an dra-se. Neuze petra, ouzhpenn-se, petra ra, hag an dra-se zo gwir evit ar brezhoneg pe evit ur yezh all, petra vefe ar fed skrivañ? D'am soñj se zo evit pep hini derc'hel an amzer. Da lâret eo, tremen a ra ken buan an amzer, tremen a ra ar frazennoù, al lavar, ha siwazh, peogwir a-wechoù ez eus lavarioù a zo a dremen hag a zo a-bouez-tre evidoc'h, hag a-benn ar fin tremenet int. Ha setu, ma ne oa evit ar prantad amzer, tremenet int. Hag a-benn ar fin ez eo mat skrivañ al lavar, peogwir kemer a rit amzer evit tevaat un tammig al lavar-se, evit mont pelloc'h, evit kompren pelloc'h petra c'hoarvez, zoken ma 'z eo un istor ijinet, hein, pa vez skrivet un istor, se zo hepken un tamm buhez, ha pep buhez a zo a-bouez-kenañ. Ha neuze, d'am soñj, aze derc'hel an amzer gant ar fed skrivañ a zo a-bouez evit pep hini. Se zo ar seurt skol buhez e lavaren a gonten deoc'h a-raok. Se zo memes tra, da lâret eo, desket vez ur bern traoù hepken dre ar vuhez, met ma skrivit an dra-se e chomo ennoc'h. Ha n'eo ket hepken un dra a dremen evel-se. Hag an dra-se zo a-bouez evit pep hini. Ouzhpenn-se, marteze, peogwir ez eo re verr ar vuhez, d'am soñj, n'eus ket tu bevañ pep tra. Ha neuze, tu zo deoc'h ivez ijinañ ur bern traoù. Ijinañ traoù a vefe posubl deoc'h bevañ, met n'hoc'h eus vo ket amzer ganeoc'h da vevañ pep tra, forzh penaos. Neuze, tu zo deoc'h bevañ ur vuhez, un all, hag all hag all. Se zo plijus-tre ivez, ijinañ ur vuhez all, se zo a-bouez-tre. E brezhoneg, se zo heñvel, hein, n'eo ket un afer yezh. Skrivañ a zo un dra a-bouez-tre evit pep hini. Ar pezh a zo evit ar brezhoneg, ez eus memes tra un afer a zo iskis evidon. N'eus ket kalz a romantoù, da skouer, e brezhoneg. Bez ez un nebeut-tre a zo. Hein. Ez eus traoù, daoust hag ez eus tu lavaret ez eo oberenn Drezen romantoù, dija evit ur purist, bon, n'eo ket ur romantoù. N'eus ket kalz a dra, met bez ez eus ur bern istorioù berr, danevelloù ma vez lavaret, ur bern. D'am soñj zo un afer a sevenadur. E Bro-Saoz ez eo plijet tra an dud gant istorioù berr. E Bro-C'hall tamm ebet. Se zo un afer sevenadur d'am soñj. Neuze, marteze, zo hepken un afer sevenadur. Me 'm eus klevet ur wech unan bennak e lavaret ya, e brezhoneg ez eo diaes-tre skrivañ romantoù peogwir n'hon eus ket amzer. Evel ma vefe e bro Persia tud oc'h ober miniaturioù hepken peogwir n'o doa ket amzer evit livañ freskennoù. Bon, d'am soñj aze ez eo diaes. Gwir eo ret eo kaout amzer evit skrivañ ur romant. Hag un danevell, ez eus tu da skrivañ en ur sizhunvezh, hein, o tistreiñ goude al labour, ez eus tu en ur sizhunvezh skrivañ. Met memes tra, d'am soñj n'eo ket ur gwir respont. D'am soñj se zo hepken peogwir ez eo ivez ar Vretoned plijet gant ar c'hontadennoù, da lâret ez eus ur seurt hengoun dre gomz a zo chomet, hag gwir eo en un istor berr ez eo chomet un dra deus ar c'hontadennoù. Pezh n'eo ket gwir-gwir, hein, bez eus ur stumm d'an danevell hag a zo disheñvel-tre deus hini ar c'hontadenn, met memes tra, bon, memes tra ez eus un dra a zo plijus a-walc'h aze, n'eus ket ma zo abalamour da se ve plijet tre tud Bro-Saoz gant an danevelloù, mais enfin, e Breizh d'am soñj se zo ur respont. N'eus ket ma zo an hini gwirion, mais bon. Mais Per-Jakez Helias an deiz all a lavare din, komz a ran kalz deus Per-Jakez Helias, d'am soñj peogwir 'm eus gwelet anezhañ daou zevezh zo, n'eo ket abalamour d'ar fed e vefe eñ ar skrivagner nemetañ e Breizh, met eñ a lavare din an deiz all e oa ret dezhañ memes tra kaout amzer ha kalz amzer evit skrivañ ur romant. Da lâret eo, gwir eo, bon, e pep bro ez eus tud evit skrivañ ur romant en ur bloavezh, pe bon, mais se zo hervez an dud ivez. Ez eus tud a zo paeet evit skrivañ romantoù, e brezhoneg, bezit asur, n'eus ket unan. Met bon, Pêr Jakez Helias a lavare din ret eo din kaout alies-tre 3 bloaz evit skrivañ ur romant. Pezh a gomprenan mat, gwir eo n'eus ket kalz a dud hiziv evit skrivañ romantoù, zoken Pêr Denez, zo ket peurreustennet en tu all d'an douar ha d'an neñv, hag a zo plijus-kenañ, berr a-walc'h. Se zo un danevell hir evidon, n'eo ket ur romant. Tu vefe lavaret an diforc'h, enfin zo lavaret alies-tre evit an diforc'h etre ur romant hag un danevell, zo ar fed e vefe un dudenn, un personnage en un danevell hag e vefe a-bouez-tre, hag en ur romant ez eo ret kaout tri ba pevar d'an nebeutañ evit lakaat ar romant da vont. Levr Pêr Denez aze ez eus ur paotr hag ur plac'h, ha c'hoazh ar paotr a zo an hini pouezusañ. D'am soñj ez zo un danevell hir muioc'h eget ur romantik. Bon, lavañ an diforc'h. Gwir eo ivez, cheñchet ar bed abaoe ar c'hantved diwezhañ. N'eus ket mui zoken e galleg pe zoken e rusianeg deus Dostoïevski, peogwir ez eo disheñvel ar bed, peogwir al lennegezh deus tapet un neuz all, ret eo lavaret ivez. D'am soñj ne vefe ket ar romant tost-tre deus ene ar Vretoned. Marteze ez eo re lavaret an dra-se, met me soñj din ez eo, bon, gwir eo ivez ez eo diaes lenn ur romant hir, hag e brezhoneg ez eus bet ur gudenn goude, enfin da vare Gwalarn, e oa ar fed lakaat tud da lenn e brezhoneg. Peogwir, bon, bez e oa, marteze e oa un afer amzer evit skrivañ, met sur-mat e oa ivez un afer lakaat an dud da lenn. Lenn un istor, lenn buhez ar sent, bon, se oa berr-tre bemdez, se oa ur boaz tapet, memes tra, lenn ur bajenn deus buhez ar sent a oa berr a-walc'h. Lakaat an dud da lenn pennadoù 'barzh Feiz ha Breizh pe kelaouennoù a seurt-se oa diaesoc'h dija peogwir a-wechoù e oa lennet a vouezh uhel war ar familh, peogwir oa ket lennet mat gant pep hini, hag ouzhpenn-se se oa re hir, da lavaret eo skuizhus. En ur mod, se oa ivez evel-se. Bremañ, c'hwi brezhonegerien ampart, a lennit sur-mat traoù hir a-walc'h, Met memestra ne vez ket mui kavet an dra-se. Neuze aze ez eus ur goulenn 'm eus graet da tud zo a skriv, respont ebet diganto, pep hini a skriv evel ma c'hell ober, neuze aze n'am eus ket kavet ur respont. Bremañ em befe c'hoant-me lakaat ar gaoz diwar-benn ho penn deoc'h-c'hwi. Peogwir ma lavaran-me ez eo ez eus re nebeut a skrivagnerien, re nebeut a dud a skriv, bon, da lâret eo piv a skrivo, n'eus ket kalz a dud evit skrivañ, ha marteze e-touez ar re a zo aze ez eus tud o deus skrivet pennadoù hag n'o deus ket kredet kas an dra-se da Al Liamm peogwir Ronan Huon a seblant da bep hini un den meur hag ha spontus, me lâr deoc'h eo jentil-tre, met sur-mat ez eus tud o deus skrivet ha n'o deus ket kredet kas un dra d'un embanner. E brezhoneg ret eo gouzout, pep hini a zo difaziet, evel m'am eus lavaret deoc'h, met bez' ez eus tud evel a zo jentil-kenañ, evel n'ouzon ket me Yann Debord, met ur bern a zo evel-se, hag a zo prest da adsevel zoken ar pezh a zo skrivet ganeoc'h. Me 'm eus bet ar plijadur da anavezout an Amouradoba. Sur-mat hoc'h eus klevet kaoz eus ar plac'h-se o tont eus Moskou, 2 vloaz zo, nann, warlene. Hag ar plac'h-se he deus divizet, ne oa ket 20 vloaz c'hoazh, me 'm eus c'hoant deskiñ ar brezhoneg. E Moskou, se zo iskis-tre, met tremenet oa ur yezhour bennak hag en doa lezet dezhi levrioù zo, CIT, Pêr Denez, enfin ur bern traoù mesket gant skriturioù disheñvel, met du-hont ne oa ket ur gudenn. Neuze lennet he deus levrioù zo, desket he deus dre skrid evel al latin, hag he deus divizet mont da Vreizh evit heuliañ kentelioù evit tremen an aotregezh war ar brezhoneg. Kement hag ober, bon. Neuze Skol-Uhel ar Vro deus divizet reiñ ur skoazell dezhi e-keñver arc'hant, peogwir se oa spontus eviti. Erruet eo e Skol-Veur Roazhon aze, hag evit ar wech kentañ he deus klevet brezhoneg, se oa, a ya, bez e oa Lukian Kergoat ha me o komz, hag he deus lâret din 15 de goude, me 'm eus soñjet diouzhtu ret e vo din distreiñ da Voskou, peogwir me 'm eus klevet ur seurt frazenn aze, un dra iskis-tre o tremen, ha ne ouien ket pelec'h troc'hañ ar gerioù. Neuze he deus soñjet 'vo ket tu din. Met ur sizhun goude e komprene pep tra, peogwir ret eo gouzout kentelioù war an aotregezh a zo e brezhoneg hepken, da lâret eo e ret e oa dezhi heuliañ. Met mat a-walc'h eo ivez memestra evit heuliañ an traoù. Mat, evel-just se zo ur plac'h a labour kalz n'he doa ket c'hoant koll amzer, da lâret eo he deus kemeret ivez kentelioù war ar galleg, kement hag ober, neuze ar nozvezioù ha pep tra. Ha ret chom a rae memestra dibennoù-sizhun. Aze he deus kroget da dreiñ traoù e rusianeg deus ar brezhoneg, anat, kontadennoù evit ar vugale. Neuze kenlabouret he deus gant Martial Ménard, gant an Here, goude-se evit treiñ ar c'hontrol deus ar rusianeg d'ar brezhoneg war-eeun. Goude-se distroet da Voskou evit ar vakañsoù, ha du-hont he deus evel-just troet an bern traoù ha kroget da skrivañ e brezhoneg. Neuze, ma 'z eo kap ur plac'h yaouank 20 vloaz skrivañ e brezhoneg 2 vloaz goude 2 vloaz studi, da'm soñj ez eus tu deoc'h ivez skrivañ ur wech an amzer ur pennadig. Neuze e-barzh Al Liamm e vo kavet da'm soñj ennañ aze e niverenn a zeu, e vo kavet un danevell savet ganti ha n'eo ket hepken traoù troet, hein, bremañ e sav traoù e brezhoneg. Neuze evel-just eo bet difaziet gant Gwendal Denez, met memestra tu zo da pep hini skrivañ. Evel-just, ret eo kaout ar c'hoant, hein, n'eo ket rediet pep hini da skrivañ istorioù fentus pe istorioù n'eus ket petra ijinet, ma ne zeu ket deoc'h ar c'hoant. Met da'm soñj se zo ur gwir plijadur evit an hini a blij dezhañ kontañ traoù aze d'ar re all, d'ar mignoned. Neuze ma'z eo kap Anna Mouradova da skrivañ, gouzout a rit ivez ez eo Makoto o tont eus bro Japan, ur skrivagner war ar c'hoariva e brezhoneg. Neuze memes tra mar plij deoc'h, ma 'z eus tud eus broioù estren evit skrivañ e brezhoneg, tu vefe deoc'h esaeat an nebeutañ, ne lâran ket. Me ar re o deus skrivet dija deuit d'am welet goude ar brezegennig hag e vo tu d'en em welet evit pennadoù zo. Ret eo gouzout ez eus ur bern, bon, Al Liamm a zo a glask tud evit skrivañ traoù. Neuze Anna Mouradova a skriv barzh Al Liamm bremañ. Bez ez eus ivez Skrid hag a zo un dastumadenn levrioù evit tud a grog da skrivañ, ha n'eo ket un dra meur, met memestra ez eus levrioù embannet ganto evel-se. Ha d'am soñj evit neuze evit ar merc'hed n'ouzon ket ma 'z eo disheñvel, met evel ma lavaren a-raok, d'am soñj ma 'z eo bet dilezet ar yezh gant abalamour d'ar maouezed, ret vefe dezho klask ober ur striv evit lakaat ar vugale. D'am soñj gwir ma skriv Mich Beyer hag ar Menig Uhelloù traoù evit ar grennarded, bon, int o deus bugale, ha d'am soñj ez eo abalamour da se, da lâret eo d'am soñj evit ur plac'h ez eo aes a-walc'h skrivañ traoù e brezhoneg evit ar grennarded pe ar vugale int-tout, peogwir e ouezont mat petra eo ur bugel. Marteze ez eo aesoc'h evit ur plac'h, n'ouzon ket. Met d'an nebeutañ ez eus lec'hioù, me n'on ket plijet tamm bet da skrivañ evit ar grennarded, evidon se zo un dra diaes-kenañ. Evit ar vugale c'hoazh bez eus em eus skrivet kontadennoù evit ar vugale, unan a zo evit tont er-maez e ti an Here da vare Nedeleg marteze. Evit ar vugale yaouank, enfin bihan tout, se zo aes a-walc'h. Met evit ar grennarded aze gav din, bon, bremañ e plij dezho traoù fiksion, traoù, bon, aze me zo kollet tout, n'anavezan tra war an dra-se, hag e blij din skrivañ evit ar re all, evit ar re deuet war an oad. Met d'am soñj memes tra ma 'm eus ur dra da c'houlenn diganeoc'h e vefe deoc'h-c'hwi d'en em lakaat da skrivañ traoù. Met d'am soñj ez eus tu ivez, se zo ul labour, hein, tu zo ijinañ e vefe aze e-pad ar c'hentelioù war ar brezhoneg, ijinañ ur strolladig a skrivfe ur gontadenn pe a skrivfe un dra. D'am soñj se zo n'eus ket ezhomm d'atelier d'écriture, traoù evel-se, hag a zo traoù a zo diouzh ar c'hiz bremañ evit d'am soñj, bon, marteze ez eo aesoc'h evit deskiñ skrivañ, met skrivañ n'eo ket diaes skrivañ, se zo hepken lakaat gerioù goude gerioù. Neuze, bon, gant ar frazennadur brezhonek memes tra, mar plij, met d'am soñj n'eo ket diaes tamm ebet. Neuze ma 'm eus penaos deverioù da reiñ deoc'h evit ar vakañsoù, devoir de vacances evel ma oa lavaret, hag evel-se echuin, mar plij klaskit skrivañ. Setu. Setu. Hag ar re all? Ez ar re all n'eus ket. E gwirionez e diaes. Pa vez kaoz pa vez kaoz eus skrivañ ur pennadig diwar-benn da skouer, un dra bennak hag a vefe c'hoarvezet an ti ar brezhoneg evit displegañ petra zo bet n'eus den ebet. Ah non. Gwir ne gred ket an dud, ne gred ket an dud. Skrivañ. Skrivañ. Alors ur pennad eus un hanter bajenn diwar-benn n'ouzon ket petra, un dibenn-sizhun e Breizh pe n'eus den ebet. Peseurt peseurt Aon ober fazioù. Ya, met pep hini a ra fazioù, Perdenez a ra fazioù sañset. Bon, sur-mat ne ra ket alies, met tout an dud a ra fazioù. Neuze, d'am soñj n'eo ket un abeg gwirion an dra-se. Me a ran fazioù o skrivañ, din bezañ difaziet. Ba, n'eo ket un abeg talvoudus, mais un abeg gwirion d'am soñj. An aon, an aon. Ya. Ya. Ya, d'am soñj. Da skouer, hep kaozeal war benn lennegezh. Ya, ar fed skrivañ. Ya, petra eo an dizor, n'eus, da skouer, eus e Bro-Bariz, eus ur gazetenn eus Montagne Paris, bon, Breizh e Paris skrivet e lizherennoù munut, e kompren a ran peogwir e skrivet e lizherennoù munut, n'eus tamm ket brezhoneg ebet, ha 'blam da betra? Pas 'blam d'an dud hag a zo e karg eus ar gazetenn, peogwir e c'houlenn ar re-se e vefe roet dezho pennadoù e brezhoneg, met n'eus den ebet, den ebet. Ha den ebet. Ha pep hini, bon, me ne gredan ket skrivañ ger, ur forzh, ur benn kement tra a vefe. Mais ur gudenn gwirion, mais d'am soñj. Ya, gantañ. Piv zo kelenner amañ ar brezhoneg? Ba, malheureusement, n'eus den ebet amañ, peogwir emaint tout o lakaat ar chelou. Ah ya. Mais pep hini a gomz brezhoneg amañ? Ya. Neuze... Ya, mais pep hini. Ya, mais benn ar fin, se zo aesoc'h skrivañ eget komz, en ur mod. Peogwir tu zo skrivañ goustadik-tre. Tu, ret diaes e komz goustadik-tre, da lavaret eo ret eo d'ar re all kaout pasianted hag all. Mais skrivañ n'eo ket diaes. Skrivañ tu zo... Hein? Skrivañ zo diaes. Ya, met da lavaret eo d'am soñj an dud o deus ur mennozh deus ar skrivañ a zo re uhel. Dija, savit, just a, savit ur pennad diwar-benn ar vuhez amañ, er Greizhenn. Hepken ur rentañ-kont. Ha goude-se ret eo en em voazañ d'ober seurt traoù. Met d'am soñj n'eo ket... Daoust hag ez eus tud etrezoc'h a skriv e galleg? Non? Eus ket unan? Petra zo? C'est en parmi vous. Romanchoù, non? Me a zo skrivañ e galleg. Skrivañ a rit e galleg? Ya. Ah ya. Se, ha n'hoc'h eus ket c'hoant? Non, ne gomz ket brezhoneg. Ne komzont ket brezhoneg. Voilà. Dont a raio. Ya. Dont a raio. Ya, c'était. Ha tu zo bepred ar c'helenner difaziañ ar pezh a zo bet skrivet. Pep kelenner a zo prest d'ober an dra-se. Gwir eo, gwir eo. Va c'helenner a zo amañ. Ah ya. Difazi. Ya, setu. Ah, difazi, Difaziañ. déjà, Ya, setu. Mais déjà, c'est dommage, difaziañ. Goulennet am eus skrivañ. Ah, setu. Setu, c'est dommage. Mais plijus a ra din kalz. Ya. Peogwir d'am soñj, ar, Just bras. ah, ya. Ar skol, n'eus nemet ur skol evit deskiñ skrivañ, se zo lenn. Neuze, lenn, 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 lennit ar re a skriv mat, ba, n'ouzon ket, mais Drezen, ret eo lenn tout ar re a zo bet skrivagnerien brudet e Breizh, ha se, dre forzh lenn, e ouezi dre eñvor ar frazennadoù.